Kali ini saya melakukan kontrol malam ya. Jadi salah satu fungsi biar kita bisa deteksi gitu. Manfaat kontrol malam itu bisa deteksi ayam itu sakit atau enggak, atau ada gangguan pernapasan atau enggak itu di malam hari. Karena apa? Malam hari itu kan biasanya kan cuacanya kan dingin. Harusnya kan ayam tuh bernafas normal kan ya. Tapi kadang-kadang kalau dia terkena penyakit pernapasan kan banyak macamnya tuh ayam penyakit pernapasan apa aja gitu. Nah, ciri-cirinya tuh di malam dia biasanya nafas tuh terengah-engah gitu loh. Lihat kalau di sebelah sini kan normal tuh, normal kan? Ya normal. Tapi ada beberapa nanti coba. Nah seperti itu tuh, itu dia kebuka mulutnya itu dia sakit, itu indikasi sakit. Coba kita cari lagi, kita cari lagi, kita cari lagi. Nah sebenarnya ini fungsinya gitu loh, kita bisa deteksi ayam itu sakit atau enggak, terus sedang ada masalah apa. Kita harus benar-benar nah itu dia tuh dia tadi tuh, dia nafasnya terengah-engah tuh seperti kepanasan ya kan, itu indikasi dia sakit itu. Luar lagi karena apa, tadi siang panas banget tapi tiba-tiba malamnya hujan deras gitu. Terus kadang pagi panas sampai jam 1, nanti sore hujan deras gitu. Nah itu adik saya tuh, itu juga lagi ngontrol tuh. Nah jadi biasanya kita sambil ngontrol sambil merapikan pakannya ya kan, dicek ya, paling-paling waktu 1 jam cukup kok gitu. Tuh dirapikan ya kan gitu, sambil kita cek airnya juga seperti apa ya kan, lingkungan sekitar ada hewan atau enggak. Soalnya kan di sini kan posisi itu agak apa ya, ngeri-ngeri sedep gitu loh, di tengah-tengah perkampungan gitu kan, jadi kan harus ekstra. Nah dirapikan pakannya itu penting itu gitu loh, jadi biar mereka tuh makannya merata gitu. Soalnya kan banyak yang makannya sedikit, ada juga makan yang banyak gitu loh. Jadi ada patokan seperti ini, ayam itu harus makan 1200 gram, 120 gram per hari. Itu sebenarnya nggak harus begitu. Karena apa, biasanya kan banyak tuh jenisnya tuh. Bedanya juga apa maksudnya, faktor-faktornya juga yang bikin ayam itu nggak harus makan 120 gram itu kan banyak tuh. Contohnya kayak jenis ayamnya, lingkungannya, cuacanya, atau keadaan ayamnya gitu kan. Atau yang jelas itu nggak semua harus 120 gitu loh. Ini telur-telurnya udah banyak ya, besok kita jual-jualin. Jadi diratakan, nggak lama ini, nanti jam 9 kita matiin lampunya. Jadi soalnya nggak makan waktu banyak, kita nyantai di sini ya. Oh, kaosnya bagus tuh, dalam pantauan istri teman-teman. Waduh, dia udah punya istri temennya, jangan diganggu gitu. Oke, lanjutnya coba kita lihat, nanti ditandain kan yang sakit-sakit tuh dikasih tanda gitu. Jadi nanti penanganannya waktu siang itu udah enak gitu, udah ada tandanya. Ini kosong ya, kosong. Kemarin tuh sempat kena bencana, dia longsor gitu. Dirapikan. Jadi kalau semuanya diratain kayak gini, dia mau makan. Atau kalau enggak gini, ini kan nggak mau makan nih teman-teman, yang ini nih kita cipratin air nih. Dikejar sama dia kan. Nah jadi sebenarnya makanan yang udah dikasih, makan ayam udah kasih kayak gini, ini sebenarnya harus habis gitu loh, harus habis. Apalagi ini kan masih usia 22 sampai 23 minggu. Jadi sebenarnya apa yang ya, makanannya tuh harus dikasih. Apalagi kayak gini nih, ini kan lembut banget ya kan, dia konsentratnya justru ini. Biasanya mereka tuh cuma makan jagungnya doang gitu loh, jadi nutrisinya atau gizinya tuh kurang, makanya kadang-kadang telurnya juga agak jelek gitu loh. Tapi kalau yang kita harus telaten gitu, kayak gini tuh harus habis. Gimana caranya harus habis? Karena ditetesin. Kayak ini nih, nggak mau makan kan, dia ditetesin tuh, dia ngintip tuh, penasaran dia tuh ya kan, dimakan. Nah itu salah satu triknya gitu teman-teman. Yuk kita coba ke
kandang satunya lagi. Yo. Tadi siang itu habis panas banget. Tiba-tiba hujan terus banget sampai mati lampu. Nah, ngerinya tuh kalau posisi malam seperti ini tuh, di sini banyak hewan-hewan teman, kayak ular gitu tuh, banyak ular gitu. Kayak kemarin juga nemuin ular itu banyak, ngeri-ngeri sedep gitu ya kalau semuanya nggak hati-hati, apalagi nggak bawa senter gitu. Aduh, gelap, itu ngeri-ngeri sedep teman-teman. Nah, ini dia kandang yang kedua, kita udah nyampe. Sebenarnya kalau bagus tuh bagusannya kandang di sana gitu. Justru ini kandang yang pertama kali kita buat, jadi belum ada pengalaman gitu ya, jadi masih kurang, fungsi-fungsinya itu nggak kepake semua, fungsi-fungsinya nggak kepake semua. Ini saya lagi kedatangan pakan baru ya, biasanya saya pakai Malindo, biasanya pakai Malindo teman-temannya. Nah, ini lagi mau pindah ke piala, ini dari Confit Java. Ini kita lagi mau pindah, soalnya apa, Malindo itu susah tapi hasil telurnya tuh bagus. Malindo itu hasil telurnya bagus sebenarnya tuh. Nah, ini kandang kita nyoba, kita kontrol airnya ya kan. Pokoknya banyak sih manfaat, apa, fungsi-fungsi dari kita cek malam. Nah, kita coba ada ayam-ayamnya yang ngap-ngapan lagi nggak di sini. Oh, matikan dulu di sini. Oh, enggak sih ya, enggak, atau belum nemu ini. Enggak, atau belum nemu, soalnya kalau musim hujan, siang panas, pancaroba gitulah, itu susah bener, asli susah untuk gimana saya ngatur ayam biar tetap fit, itu susah gampang gitu. Susahnya apa, nggak selalu apa yang kita kasih tuh diminum atau dimakan. Soalnya gini, saat mereka kena hujan, perpindahan suhu itu tuh ngaruh banget itu loh, jadi saya stres. Nah, saat stres itu kadang-kadang dia bener-bener nggak mau makan loh teman-teman loh, nggak mau makan, nggak mau minum. Nah, ini layu ini kayaknya nih, besok kita tandain ya gitu. Jadi apa ya, kita harus bener-bener teliti. Tapi awalnya dulu saya juga nggak tahu gitu, maksudnya belajar dari yang udah senior belajar, nggak malu untuk belajar ya. Gimana lagi, kita mau usaha. Saya awalnya itu nggak suka ayam, sama sekali nggak suka ayam gitu loh. Tapi karena saya pingin ibaratnya matahin kalau saya tuh nggak suka ayam, tapi saya harus ternak ayam gitu loh. Itu suatu tantangan buat saya pribadi gitu loh, makanya saya mau gitu loh. Saya bener-bener belajar gimana sih caranya gitu. Nah, kenapa tuh yang itu tuh? Oh, enggak apa, kita cari yang ngap-ngapan teman. Nah, tuh dia tuh. Ini ngap-ngapan ini tuh, ini ngap-ngapan ini, masalah ini. Nah, jadi kelihatan teman-teman, kalau malam itu justru lebih enak untuk mendeteksi penyakit gitu, apalagi penyakit kayak pernafasan gitu tuh lebih enak gitu. Makanya habis ya, kalau ini udah umur 35 minggu teman-teman, jadi makannya itu udah banyak gitu, udah banyak tuh. Lihat tuh, wow, nggak tersisa, nggak kayak yang tadi kan tuh, lehernya besar, apa ininya, telihnya besar. Oke, jadi itu ya tadi manfaat kita kontrol malam ya. Berhubung ini teman-teman udah pada datang tuh. Wah, saatnya mabar. Jadi segitu dulu segitu dulu video dari saya. Nanti kita coba bikin video lagi, semoga bermanfaat. Sekian aja ya. Punya saya. Punya dia. Siapa nama akunnya ya? Lupa. Oke, terima kasih yang udah nonton. Neo Jangan Channel. Neo Channel tuh ya, coba ya di ini. Ini channelnya apa juga? Aduh.
Jadi segitu aja. Mohon maaf bila ada salah-salah kata saya. Semuanya cuma bercanda lah ibaratnya. Saya hanya berbagi apa yang saya tahu. Kalau ada yang kurang ya boleh dikomen. Nanti sama-sama saling koreksi aja lah. Oke, terima kasih. Billahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dadah.